Good morning friends, lamsok norok no haina hai ani channel khakhayo norok jotono kaham nong na angbo kaham no tongo engkai tini manang ni school tongo orang ruti rok na wi ready khlaiye ban tini abo jali ba puli ro sinai engkai megi tlang di hima tlang ya mai betlang ya engkai bono jespan tiffin bazar ni mang tlang na no cake rok gitini ke bono bo bread packet mixed fruit jelly fulai kelang thaka gamo ikobo ramani bara kinani manang chai abo kinani kara kara ne obo free so toni rekha kai sorom sorom thongulo ke sarok bara nango gabani abo ikobono tiffin ready khlai koro bin tiffin dai rohka kai aro tiffin dawoi ti bottle lok dai roh sinai ang tabo bono school thang la jau kana pada ma kelai na ram dai bono buskang tlang khacha khmo kai naiti ko ani nogni shad tabule pura khulba kya waro katok joton khulba kya gai ka saka naiti ki sa khuno bana no pura complete khulka ka mia ka phalia borok mia phalia ka yang ka siri ka gatni ob khulba kya tabo katok no re gatini khanya ite koi ki nimsung na nukna yang no jotono mo buskang sighting nai mo buskang side yang siri bikhak ta kesen buka nai yang kasih room war kasih tinta room apa tabo buskang kasih buka nai betabo mistri dadarong bagi camu tunganai ini ke bawang kisang ko kharsin dud cha tini dud tongba bawang dud cha kharanai tini kai narok nai tong dia ni blog no kai orni ruti lep tham ro mani puila kai bro thepung chai pe khan chawa suk chai mangla khnai kom ro dingka ang bawang no ruti lem nei chari rekha thepung chai pa khepo bor arang koni nai tabo khai mistri rong no charo burbaye tabo butuni ban takisa khesiri songana bo phai ko sariga kahe jaga thana tongo nor video nai tong khai manana bade kera boy mai sawi su thala sinai nogo ga angkai abo chumi peke mo ko suti ni mo khalam na mo so koloni ne mo no chumi peke bro laina itu bura yang ko ma ya